Pamiarsa, catus pata ring Jalan Gunung Salak, Kerobokan, Teuku Umar Barat, Denpasar, ngawit kabecikang. Nyimbarang margi saha ngwentenin got ring sisin margine kantun mamargi. Parikrama inucap ngawinang kahanan margi inucap sayan macet. Asapuniki kahanan ring Jalan Teuku Umar Barat, nuju catus pata ring Jalan Gunung Lumut miwah ring Jalan Gunung Salak. Makakalih catus pata inucap sampun duke riin dados genah macet, sangkaning marginnyane cupit tur nampek sareng margi nuju Kuta. Wewidangan inucap rauh mangkin sampun ngawit kabecikang olih pamrentah, malarapan antuk ngajimbarang margi saha ngwentenin got. Kapanggih sampun wenten alat berat antuk ngwentenin got inucap. Pamekas pawangunan got ring catus pata Gunung Lumut, antuk margi sane cupit inucap nyansan ngawinang margine macet. Sawatara pedagang sane nenten kayun mawawancara maosang, proyek inucap sampun kamargiang daweg sawatara wukune lintang. Para pedagang ngaturang suksma ring penataan inucap, nanging pawangunan punika ngawinang margine macet. Yadiastun kapracaya yening sampun puput, sida nees macet tur nincapang kaluihan margi. Riasa, Bali TV.